Huli taiguang pigkondusir na medical mission sa Barangay Buragwi sa syudad ni Legazpi ang Legazpi City Health Office ang residenteng si Nanay Sara da ipinalagpas ang tsansa na mapacheck upanan sa iyang duwang aki asin maparesitahan ni bitamina nga ni mapabaskogan salod kan mga ini. Handal kaya siya urug pang padagos ang paglakop kan hand, foot and mouth disease o HFMD sa probinsya. Istorya ni Nanay Sara kan nakaaging taon tinamaan man in HFMD ang sayang 3 anyos na aki. Ngalas da siya, huli ta matubis man siya sa iyang mga aki. Kaya ngunyan, mas nagdodoble ingat pa daa siya. Pinailing ko siya sa skin clinic. Sabi po ni, sa skin clinic sa Albay. Sabi daw po, foot and mouth disease daw po yun. Isa duwa ko daiman, pati sa mo daiman. Ang sabi lang sa kuya, duman sa skin clinic, ang mga ayusan ang paglababaga. Tapos ipagbalad kay Maray, tapos ang sapatos ipagbalad pagkatas gamiton. Sa Albay Central School, uminabot sa 42 na estudyante ang tinamaan kanasabing helang. Sigun sa pamayo kan eskwelahan, total na 42 na estudyante ang nahilingan ng sintomas kan hand, foot and mouth disease alagad paglilinaw kan eskwelahan, bakupay ni gabos kumpirmado. So siguro kaya nga ni dahil man gayud talaga nagkalat ngayong sudakulon kasi we have 2,707 students. Ini po na 40 na reported may mga with symptoms po ito. Bako po ini confirmed cases gabos. Kakakapira lang po digdi ang may medical certificate na nagpailing sa doktor. So bako man talaga siya. Kaya lang pinalista sa mo sa may symptoms. So Dugang pa ni Karitero, dai naman nagralaog sa eskwelahan ang mga estudyanteng tinamaan kanhelang. Sa ngunyan, naka-blended asin asynchronous learning ang 42 na estudyante magi na nagkapirang klase na apektado. Pig-asigurar man ni Karitero na malinigan sa indang eskwelahan, huli taurual daw man sinda nagdidesinfect, katuwangan mga magurang. Ini pong mga aki na ini, bako po ini from all over Legazpi. Kasi may taga first district, digdi second and third district, digdi sa mga aki ming ini. And na-inform po through our GC kung anong dapat gibuhon kan mga parents and we suspend na po sa klase talaga. So ito pong nag-inform sa mo na igwang arog ka aning case, sinuspend mi po sa klase. Pero suspended sa school. Pero po ongoing sa classes nila, blended po sila. Sigun kay City Health Officer Dr. Fulbert Hiliego, daiman na dapat ikhandalan publiko urug na sa nasabing helang. Paliwanag kan doktor, sarong viral infection and hand, foot and mouth disease, kadaklan sa pigtataman kay ni ang kaakian. Nararahay man sa natulos ang tinamaan kan HFMD makaliisan pirang simana. Because this can be transmitted by direct contact and then indirect contact. Sa direct contact, yung mga bata na meron din, yung mga blisters, pwede silang maulakitan from their respiratory droplets, yung oral mucosa na may mga lesions, and yung mga sa blisters sa kamay, pwede yun makapag-cause ng paghawa or galing sa palikuran. Kabali sa mga sintomas kan HFMD ang pagkakaigwanin kalintura, butlig-butlig, pamamantal, asin kawaranin gana sa pagkakan. Hindi kadalasan yan, kumakalat yan pagka summer, mainit yung panahon, kulang sa paligo yung mga bata, and or sa early autumn or sa atin, taglamig. So there's a chance talaga na magkalat sila. Sarong epektibong paagi nga ni maibitara na nasabing helang iyo ang tamang paglinig sa diri urug na kunggikan sa kubeta. Urual daw na pagkarigos, pagpalong nin kuko, asin pag-iwas sa pagkapot nin maating bagay, asin kumplituhon nanggad, an immunization kan kaakian. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laor ni Miranda.